Deputada Maria Angelina Sarmento lamenta ho desizaun Ministra Saúde hodi oferese karreta ambulánsia ba Klínika Palásiu Prezidensiál. Governu liuhusi Ministra Saúde Eli Amaral iha semana kotuk entrega karreta ambulánsia ida ba Klínika Palásiu Prezidensiál hodi fasilita tratamentu saúde ba Xefe Estadu no funsionáriu sira wainhira presiza urjente. Liuhusi reuniaun plenária iha segunda ne'e, Xefe Bankada PLP Maria Angelina Sarmento lamenta tebes ho desizaun ne'e, tanba tuir nia haree karreta ambulánsia ne'e merese fó ba klínika balu iha área rurál ne'ebé to'o ohin loron seidauk iha ambulánsia hodi fasilita pasiente sira, enkuantu Prezidente Repúblika no funsionáriu sira fasil liu atu asesu ba sentru saúde sira no ospitál iha kapitál Dili. Maria Angelina Sarmento husu Ministra Saúde atu aprezenta dadus kona-ba sentru saúde iha territóriu ne'ebé mak sei presiza ambulánsia, nune'e bele fahe mós karreta ambulánsia multifunsaun hodi ajuda pasiente sira iha área rurál. Foin daudaun ita haree katak Señora Ministra Saúde distribui ona ambulánsia ida ba Señór Prezidente da Repúblika. Ne'ebé ke ha'u haree la iha lójika, tanba ambulánsia ida-ne'e atribui ba Prezidente da Repúblika ne'ebé iha Dili bele asesu fasil ba sentru saúde sira, ba ospitál, no iha regalia seluk-seluk tan. Maibé povu ne'ebé mak iha áreas remotas la iha asesu ba ambulánsia. Ami lamenta tebetebes tanba ita fahe ambulánsia ba ida ne'ebé mak la'ós prioridade, ba ida ne'ebé mak prioridade, liuliu ba povu ki'ik no kiak sira ne'ebé fasilidade saúde la iha liu, ita fahe fali ba elite polítika sira ne'ebé bele asesu fasil ba sentru saúde sira ka ospitál atu bele halo tratamentu saúde. Ho ida-ne'e mak ami husu atu Ministériu Saúde tenke iha dadus kona-ba sentru saúde ne'ebé maka krítiku tebetebes ke presiza ambulánsia multifunsaun atu transporta ema sira ne'ebé, pasiente sira ne'ebé presiza. Tanba se lae, ida ne'ebé mak la presiza, ida ne'ebé mak la prioridade, ita fó fali, no fim, povu iha kraik ne'ebá, koitadu, atu asesu de'it ba transporte hanesan ambulánsia hodi tula mai iha fatin sentru saúde sira labele. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo hateten, nia parte sei konfirma ho Ministra Saúde atu klarifika ba públiku razaun oferese ambulánsia ba Palásiu Prezidensiál. Ha'u sei husu ba Señora Ministra Saúde atu esplika razaun saida maka Palásiu Prezidente presiza ambulánsia ida rasik, kuandu ita-nia sentru saúde sira iha territóriu nasionál tomak balu kondisaun ambulánsia la di'ak, la'ós operasionál. La'ós la iha, la iha, mas la operasionál tanba kondisaun antigu buat sira-ne'e hotu. Entaun, ha'u sei envia ba Señora Ministra Saúde para halo esplikasaun ida perante públiku sobre razaun saida maka tenke fornese ambulánsia ida ba Palásiu Prezidénsia hodi halo atendimentu iha ne'ebé, ou karik ne'e ba de'it espesífiku ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika ninian, ou karik iha mós atividade tratamentu saúde ruma iha Palásiu Prezidente ou inisiativa hosi Gabinete Prezidensiál ninian. Antes ne'e, Prezidente Repúblika hatete ona katak ambulánsia no klínika ne'e atu apoia funsionáriu sira iha Palásiu Prezidente wainhira atu halo tratamentu ba moras ruma, inklui komunidade sira ne'ebé hela besik iha área ne'e. Luciano Amaral, Jacinto Fuca, GMN.